korupsi, baik terima kasih saya serahkan kepada teman saya. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Saya atas nama Ivan Castella sebagai Korlap. Hanya bicara kalau Mas pengen audiensi, ayo kita masuk di dalam, tapi Boleh tidak sekarang. di video. Iya. Kenapa? Karena banyak sekali informasi yang dirahasiakan. Iya. Oke, siap. Ya, bisa dipahami. Siap.